Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫамрӑксене те пулӑшаҫҫӗ, ҫӗнӗлӗхсене те алла илеҫҫӗ. Аслӑ ӑру алӑ усса ларма хӑнӑхман. Раҫҫейре паян ваттисен кунӗ. Ҫӳп-ҫапа илсе кайиччен виҫеҫҫӗ. Ку ӑна илсе тухнӑшӑн мӗн чухлӗ тӳлемеллине палӑртма пулӑшӗ. Республикӑри уйсенче пахча ҫимӗҫ тата куккурус тирпейлемелли юлнӑ. Атлашевский хуҫалӑхра выльӑх апачӗ ӑнса пулнӑ кӑҫал. Паян пӗтӗм тӗнчипех ваттисен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ӑна аслӑ ӑрӑва тимлӗх уйӑрмаллине аса илтерес тӗллевпе йӗркеленӗ. Паянхи ватӑсем общество ӗҫӗнче те хастар, хӑйсен профессийӗнче те ҫамрӑксемпе танлашма пултараҫҫӗ. Тӗрлӗ тытӑмра ӗҫленӗ, республика аталанӑвне пӗлтерӗшлӗ тӳпе хывнӑ ветерансемпе паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тӗл пулчӗ. Чӑваш Енре 315 пин ватӑ, 59 ҫын ҫӗр урлӑ каҫнӑ. Куллен ӗҫе утмаҫҫӗ пулин те, вӗсен йышӗнче те хӑйсем пурӑнакан ял-хулана илемлӗрех, хӑтлӑрах тӑвассишӗн тӑрӑшакансем сахал мар. Вӗсем май пур таран, вӑй ҫитнӗ таран, сывлӑх ҫитнӗ таран обществӑллӑ ӗҫе, республика пурнӑҫне хутшӑнма тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсен опычӗпе, вӗсен пӗлӳпе ҫавӑн пек пӗлсе усӑ курни, вӗсен вӑй-халне кирлӗ ҫулпа тытса ертсе пыни вӑл питӗ паянхи вӑхӑтра, ман шутпа, питӗ кирлӗ тесе шутлатӑп. Ватӑсене канӑҫсӑрлантаракан ыйтусем те ҫук мар. Хӑйсен шӑпи мар, ҫамрӑксен малашлӑхӗ, республика аталанӑвӗ пӑшӑрхантарать вӗсене. Чӑваш чӗлхи те пирӗн питӗ авалхи чӗлхе. Ҫав чӗлхене ниепле те пирӗн сулхӑна, йывӑҫ сулхӑнне, пурнӑҫ сулхӑнне хӑварма юрамасть ниепле те. Аталантарса пымалла, ҫирӗп тытмалла, лайӑх калаҫмалла хамӑр чӗлхепеле. Ҫак чӗлхе шӑпи ҫинчен эпӗ сӑвӑ ҫырнӑччӗ. Халь сире хам ҫырнӑ ҫав сӑвӑпа паллашма ыйтатӑп. Хӑй килне пырса пӑхрӗ тет амӑшӗн чунӗ. Мӑрьере тӗтӗм ҫук, кантӑкра ҫутӑ ҫук. Хулана ларса карӗ тет амӑшӗн чунӗ каҫхине. Вагонра вырӑнсем пушӑ чух. Ачисем патне ҫитрӗ тет амӑшӗн чунӗ. Итлесе тӑчӗ тет пӗр кана алӑкран. Куҫҫульпех йӗрсе ячӗ тет амӑшӗн чунӗ. Ҫак килте ун чӗлхи, ун сӑмахӗ ҫукран. Ӑҫта кайса кӗнӗ-ши ҫав чӗлхе? Ыйту тухса тӑрать ирӗксӗрех. Михаил Игнатьев республикӑна аталантарас енӗпе ҫывӑх вӑхӑтра мӗн тума палӑртнине каласа пачӗ. Пурнӑҫ пахалӑхне лайӑхлатмалли хушма мерӑсем ялта пурӑнакансен пурнӑҫ условийӗсене хуларисемпе танлаштарма пулӑшӗҫ. Ҫак улшӑнусем, паллах, ватӑсене те пырса тивӗҫ. Ҫавнашкал тӗлпулусене хӗрсемпе яшсене чӗнмеллине палӑртрӗҫ пухӑннисем. Аслӑ ӑрупа ҫамрӑк ӑру хушшинче ҫыхӑну ҫукки те кулянтарать ветерансене. Эп шутлатӑп, ҫакӑн пек тӗлпулусем малашне татах та ытларах ирттерсессӗн республикӑна вот, ертсе пыракансене, влаҫра пӗр тӑракан ҫынсене питӗ усӑллӑ пулнӑ тесе шутлатӑп. Вӑл, паллах, вӑл республика пуҫлӑхӗн кӑна мар ун пек япаласем ирттермелле. Министрсем тӗл пулмалла ытларах хӑй ҫав отрасльте ӗҫлекен ветерансем, ветерансемпе вӗсен опытне малалла сарасси, уйрӑмах ҫамрӑксем умӗнче тӗл пулса калаҫни, ман шутпа, ҫамрӑксем паян ҫавӑн пек хутшӑну ҫамрӑксене кирлӗ. Ватӑсемпе хутшӑнни, опытлӑ ҫынсемпе хутшӑнни, вӗсем хӑйсен опытне вӗсене пани паян питӗ кирлӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Бахтияр Велиев. Тивӗҫлӗ канӑва тухни кичемленсе лармаллине пӗлтермест. Кашни кунпа киленсе пурӑнмалла теҫҫӗ Шупашкарти социаллӑ пулӑшу паракан центра ҫӳрекенсем. Малалла унтан ӳкернӗ репортаж. Социаллӑ пулӑшу паракан комплекслӑ центрта ватӑ ҫынсем валли вӑхӑта кӑмӑллӑ та усӑллӑ ирттерме хӑтлӑ майсем туса панӑ. Аслӑ ӑрури ҫынсем кунта пӗр-пӗринпе хутшӑннисӗр пуҫне кулленех тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркелесе ирттереҫҫӗ. Хӑйсене тимлӗх уйӑрни, кулленхи пурнӑҫпа пӗртан утма пулӑшни ватӑсене савӑнтарать. Уявра вара йӑлана кӗнӗ тӑрӑх юрӑ-ташӑ кӑмӑла ҫӗклет. Паянхи уяв питӗ-питӗ килӗшрӗ. Пурте килӗшӳллӗ, илемлӗ, пурте савӑнӑҫлӑ, пурин пичӗсем ҫинче те кулӑ, ӑшӑ сӑмахсем каланипе пурте савӑнса кӑна тӑраҫҫӗ. Малаллах те ҫавӑн пек уявсем пуласса шанса тӑратпӑр. Ватта сума сӑвакан хӑй те сумлӑ пулакан теҫҫӗ халӑхра. Ку ҫамрӑк ӑрӑвӑн тивӗҫӗ. Ятарлӑ центрсем пурри вара вӗсен пурнӑҫне илемлӗрех, кӑсӑклӑрах, туллирех тума пулӑшать. Центрти аслӑ ӑрури хастарсем спортпа та туслӑ, юрлама та, ташлама та ӑста. Театр пур пирӗн хамӑн. Ал ӗҫӗсене питӗ вӑйлӑ тӑваҫҫӗ. Бисерпа ӗҫлеҫҫӗ, тӑмпа ӗҫлеҫҫӗ, соленый тӑварлӑ тестопа та ӗҫлеҫҫӗ вӗсем. Вышивать тума та юратаҫҫӗ. Кайран вара хулара тӗрлӗрен мероприятисенче ҫавсене пӗтӗмпех туса кӑтартаҫҫӗ. Питӗ пултараҫҫӗ пирӗн паянхи ватӑ ҫынсем. Кӗмӗл ҫул пурнӑҫри ҫӗнӗ тапхӑр ҫеҫ. Вӑл мӗнлерех пулассине кашниех хӑй палӑртать. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Борис Андреев. Паян кукамайпа асаннесем ҫамрӑксене те пулӑшма вӑй-хал тупаҫҫӗ. Тӑван ывӑл-хӗрне ҫеҫ мар, пач палламан ҫынсене те хавхалантараҫҫӗ вӗсем. Хастар ватӑсене «Экспресс-асаннесем» проект пӗрлештерет. Кулленех вӗсем нумай ачаллӑ ҫемьесене, йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ ҫемьесене пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсен чунри ӑшӑлӑхӗ, пулӑшӑвӗ паян чылай ҫемьене кирлӗ иккен. Антонина Орлова кулленех Димӑна шкула ӑсатса ярать, уроксем хыҫҫӑн кайса илет. Леонтьевсен ҫемйинче 4 ача. Ҫавӑнпа та Антонина Леонидовна ҫемьене пысӑк пулӑшу кӳрет. Экспресс-асаннене ҫак ӗҫ кӑмӑла та каять. Питӗ лайӑх килӗшет. Дима та питӗ Иртнине тухса каппӑр та кӑнтӑрла килетпӗр тенӗ пек. Шкул пирки эп унтан та мӗскер турӑр теп, мӗскер ҫыртӑр. Хӑшне задачӑсем шутлатпӑр, примерсем шутлатпӑр ӗнтӗ. Леонтьевсен мана питӗ лайӑх килӗшет. Хӗрачасем те ирхине сумка илсе пырса параҫҫӗ мана. Хытӑ каяша тирпейлес енӗпе пирӗн республика ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен регионсен йышӗнче. Чылай ялта ятарлӑ контейнерсем вырнаҫтарнӑ ӗнтӗ. Халӗ проектӑн тепӗр тапхӑрӗ. Контейнерсене виҫме пуҫланӑ. Ҫакӑ ҫӳп-ҫапа турттарса кайнӑшӑн тӳлекен укҫа виҫине палӑртма пулӑшӗ. Тӗрлӗ хуласемпе ялсенче 7 кун хытӑ каяш контейнерӗсене виҫеҫҫӗ. Тараса кӑтартакан хисеп халӑх вӑтамран мӗн чухлӗ хытӑ каяш кӑларса пӑрахнине пӗлме май парӗ. Ҫакнашкал ӗҫ пирӗн республикӑра пӗрремӗш хут иртет. Тӗпчеве республикӑри 4 хулапа 4 района суйласа илнӗ. Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Улатӑр, Канаш хулисем тата Сӗнтӗрвӑрри, Етӗрне, Тӑвай, Патӑрьел районӗсем. Тӗпчевҫӗсем кашни виҫев лапамӗ валли ятарлӑ паспорт йӗркелеҫҫӗ. Унта ҫак вырӑнти контейнерпа миҫе ҫурт, хваттер усӑ курнине ҫыраҫҫӗ. Тӗпчев мӗнле иртнине халӑх та сӑнаса тӑрать, вӗсемпе пӗрле ҫак ӗҫе хутшӑнать. Хытӑ каяш шучӗпе йывӑрӑшӗнчен халӑх ӑна пуҫтарса турттарса кайнӑшӑн малашне миҫе тенкӗ тӳлесси те паллӑ пулӗ. Виҫев кашни ҫул пӗр вӑхӑтра иртӗ. Мӗншӗн тесен тӗрлӗ вӑхӑтра халӑх хытӑ каяша тӗрлӗрен пӑрахать. Хытӑ каяшсене виҫес ӗҫ районсенче те хӗрӳ пырать. Унта та тӗпчеве ҫирӗп йӗркене пӑхӑнса ирттереҫҫӗ. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Шӗнерпуҫ ялӗнче ҫӳп-ҫапа ятарлӑ контейнерсене пуҫтарса тирпейлени тӳрех сисӗнет. Малтан ҫак ҫырмара ҫӳп-ҫап выртнӑ. Халӗ вӑл хӑйӗн илемӗпе савӑнтарать. Хытӑ каяшсене пуҫтарнине кунта пурӑнакансем ырлаҫҫӗ. Ҫапах хакӑ пӑшӑрхантарнине пытармаҫҫӗ. Пурнӑҫ йӗркине лайӑхлатмалли мелсем кунта чылай тумалла-ха. Акӑ, сӑмахран, контейнерсем ялти 3 урамра ҫеҫ. Ыттисене самай утма тивет. Унсӑр пуҫне ҫулӗ те юрӑхсӑр. Вӑл ӑмӑр ҫанталӑкра хытӑ каяша турттарса кайма чӑрмантарать. Ҫапах специалистсем ҫитменлӗхсене пӗтерме тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра вара тӗпчев пӗтӗмлетӗвӗ те паллӑ пулӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Наталья Мальчикова, Андрей Спиридонов. Шупашкар районӗнчи Атлашевский хуҫалӑх выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетес енӗпе тимлет. Выльӑх апатне ҫӑвӗпех хатӗрлеҫҫӗ унта. Акӗҫ паян та вӗҫленмен-ха. Кукурузран силос хываҫҫӗ. Шупашкар районӗнчи Атлашевский хуҫалӑх куккурус хирӗсене авӑнӑн 20-мӗшӗсенче тухнӑ. Ҫумӑрлӑ ҫанталӑка пӑхмасӑр ир пуҫласа каҫченех трактор машина сасси татӑлмасть. Ҫӗр ӗҫченӗсем ӑна вӑхӑтра пуҫтарса илессишӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Куккурус пуҫтарма эпир ӗнтӗ кӑштах кӑҫал иртерех тухрӑмӑр. Ҫанталӑкки кӑҫал хӑвӑрах куратӑр, ҫӑмӑрсем пулчӗҫ. Мӗне халь кукурузине ӳссе ҫитсе пӗтмесӗрех он мӗн сивӗсем каҫхисем пулса он шӑнтса лартрӗ. Ҫавӑнпа та халь кукуруза ӗнтӗ малашне типсе пырать, малашне хӑвӑрт-хӑвӑрт пуҫтарса кӗртсен лайӑхрах пулать. Кӑҫал асӑннӑ культурӑна кунта 530 гектар ҫинче лартса ӳстернӗ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан ку 2 хут нумайрах. Тухӑҫӗ вӑтамран гектартан 300 эрпа танлашать. Районӗпе илес пулсан кукуруза 2880 ытла гектар ҫинче ҫитӗнтернӗ. Сӗткенлӗ культурӑна ӗнтӗ пурте ытларах хатӗрлеме тӑрӑшаҫҫӗ хальхи. Вӑхӑтра, мӗншӗн тесен сӗтне те ытларах хӑпартать тата пахалӑхӗ те пысӑк. Тухӑҫӗ кӑҫал пӗлтӗрхинчен лайӑхрах та, ҫанталӑк пачӗ те симӗс курӑк ҫитӗнмешкӗн кукурузӑна та на корм валли лайӑх ҫанталӑкӗ пулчӗ. Анчах эпир кӑҫал пирӗн «Прогресс» хуҫалӑхра кукуруза на зерно та акса хӑварнӑ пулнӑ 243 гектар. Вот сивӗрех те ҫумӑрлӑрах ҫанталӑк пулнӑ пулин те тырӑ вӑрлӑхӗ тури пулса ҫитейменнипе тушӑ кормовой культура ҫине куҫарчӗҫ ӑна. Малалла витетсе туранӑ ешӗл апата ятарлӑ траншейӑсене турттараҫҫӗ. Пӗрне ҫеҫ 4500 тонна кӗрет. Асӑннӑ культура микроэлементсемпе пуян пулнӑран мӑйракаллӑ шултра выльӑха ӳт илме те, сӗт антарма та пулӑшать. Ҫитес ҫулхи юпа уйӑхӗнче пирӗн ҫӗршывра халӑх ҫырӑвӗ иртмелле. Ҫак пысӑк та пӗлтерӗшлӗ ӗҫе епле хатӗрленни ҫинчен патшалӑх статистикин службинче каласа пачӗҫ. Юлашки хут халӑх ҫыравӗ пирӗн ҫӗршывра 2010-мӗш ҫулта иртнӗ. Унтанпа демографи лару-тӑрӑвӗ самай улшӑннӑ. Ҫавӑнпа та ҫитес ҫулхи ҫырав пӗлтерӗшӗ калама ҫук пысӑк. Ҫӗнӗлӗхсем те ку ӗҫре чылай пулӗҫ. Ҫыруҫӑсем унчченхи пек ҫырав хучӗсемпе мар, ятарлӑ планшетсемпе усӑ курӗҫ. Унсӑр пуҫне ҫырав ыйтӑвӗсене патшалӑх пулӑшӑвӗсен порталӗнче те хуравлама пулӗ. Ятарлӑ ҫырав пункчӗ те ӗҫлӗ. Унта пырса та хутшӑнма юрать. 10 ҫул каяллахипе танлаштарсан ыйтусене те ҫӗнетнӗ. Ҫырав ӗҫне пӗтӗмпе 3000 яхӑн ҫынна явӑҫтарма палӑртнӑ. Кунта студентсем те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Калӑпӑр, 2010-мӗш ҫулта пин ытла ҫамрӑк килӗрен киле ҫӳренӗ. Кашни ҫыруҫӑна удостоверени параҫҫӗ, ҫавӑн пекех ун ҫумӗнче паспорт пулмалла. Тумӗ ҫинче бейдж ҫакӗҫ, мӑя кӑвак шарф ҫыхӗҫ, алӑра кӑвак портфель пулӗ. Электронлӑ мелпе усӑ курнӑ май пӗтӗмлетӳсем ытти ҫулхипе танлаштарсан маларах пулӗҫ. Хӑш-пӗр информацие тепӗр 2-3 уйӑхранах уҫӑмлатӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Богдан Дойникова, Андрей Спиридонов. Сывлӑх енчен хавшак ачасем те сыввисемпе тан вӗренме, аталанма, выляма тивӗҫ. Вӗсене ҫавӑн пек майсем туса пама тӑрӑшаҫҫӗ те. Паян Шупашкарти 59-мӗш шкулта арт-терапи пӳлӗмӗ уҫрӗҫ. Ҫак центра хута яма вӗрентекенсемпе ашшӗ-амӑшӗ нумай тӑрӑшнӑ. Арт-студире ачасем тӗрлӗ енчен аталанма пултараҫҫӗ. Уроксене те кунта учительсем мар, аслӑ классенче вӗренекенсем ирттереҫҫӗ. Ҫак центр уҫӑласса питӗ тахҫанах кӗтнӗ. Мӗншӗн тесессӗн питӗ савӑнӑҫлӑ самант. Мӗншӗн тесен ман хӗрача пӗрремӗш класранпа килте вӗреннипеле ытлах ачасемпе тӗл пулса кураймасть. Арт-студире вӑл тӗл пулать хӑйӗн шкул ачисемпеле, вӑл калаҫать, вӑл вӗреннипе кӑна мар пурӑнать, а тата ал ӗҫсемпе, тата ӳкерсе курать, паллашать музыкӑпала, паллашать ӳкерес енӗпеле. Ӳнер, юрӑ-кӗвӗ, хӑйӑр терапийӗсем, шыв анимацийӗсем сывлӑх енчен хавшакрах ачасен пултарулӑх енӗсене тупса палӑртма пулӑшаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне хаярлӑх туйӑмне пӗтерет, кӑмӑла ҫӗклет. Килте ларакан ачасем вӗсем ытларах шкула ҫӳремен ачасем ку студине ҫӳреҫҫӗ. Вӗсем кунта килсе хӑйсене сывӑ ачасенчен пӗрре те япӑх туймаҫҫӗ. Вӗсем сывӑ ачасем пекех пӗтӗм ӗҫсене тӑваҫҫӗ. Арт-терапи ачасене кӑна мар, аслисене те килӗшрӗ. Вӗсем валли те кунта ятарлӑ занятисем иртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Ольга Пырочкина, Борис Андреев. Ҫичӗ тӗслӗ чечек тӗрлӗ халӑха пӗрлештерет. Юпа уйӑхӗн 11-мӗшӗнче Шупашкарта йӑлана кӗнӗ наци культурисен регионсен хушшинче ҫичӗ ҫеҫкеллӗ чечек фестивалӗ пуҫланӗ. Унта тӗрлӗ тӑрӑхран 200-е яхӑн ҫын килме палӑртнӑ. Регионсен хушшинчи фестиваль пирӗн хулара кӑҫал 4-мӗш хут иртӗ. Яланхиллех унта чӑваш, тутар, вырӑс, пушкӑрт, ирҫе, мари халӑхӗсен пултарулӑх ушкӑнӗсем хутшӑнӗҫ. Кашнийӗ ман асатте-асаннесенчен упранса юлнӑ пуян культурӑпа, йӑла-йӗркепе, илӗртӳллӗ юрӑ-ташӑпа паллаштарӗ. Ҫавӑн пекех курма килекенсемпе фестивале хутшӑнакансен ал ӑстисемпе куҫа-куҫӑн калаҫма, вӗсен ӗҫӗсене курса киленме май пулӗ. Паянхи кун ӗнтӗ эпир чӑннипех те тӑрӑшса хатӗрленетпӗр. Нимӗн те пӑрахса хӑвармасӑр кашни енне нюанса тенӗ пекех йӑлт палӑртса хӑварса тӗплӗн хатӗрленетпӗр ҫак фестивале. Фестиваль ҫӳллӗ шайра ирттӗр тесе тӑрӑшатпӑр. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Олег Цыпленков. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.